Karbi Anglong arlo forest akhei adat kanghum ingtonte puke ilitum imek hini si thekpon longlo. Sonsi koila, sangti, thengpi pen danglok ke-ongdung akenangsot nei nei Karbi Anglong arlo pen mate Karbi Anglong arlo angtan adet anat mate adet kaprek anat kejor kanghum ilitum imek hini arnivang ajovang setame ingtonte puke imek hini pensi thekpon longlo. Sonsi Disama Central Reserve Forest Wildlife Sanctuary kaparlo along setame arnivang ta sangti kiphur kachonghu kangtontedet ajoine angnam kiru thupo-an pinlo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum ketheklongle asonsi chekrongdet. Amat bangso angnam along abangke Rulongbin Rongban asonsi mandet ta thek. Lasi kanghu atum imek athengno pen doprong mate imek athengno arnivang ajovang kanghu pon anta kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department asaikhi atum kopi apotsi duklip ma puta ke-ongdung arat atum karjupon pado. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.